OK 嗱，而家要睇下啲 bundle item，譬如我哋 D6 嘅 package 點樣 print breakdown。OK 嗱，我哋去個 admin page 啊，product 嗰度咧，譬如我哋揾翻之前 create 咗嘅 item，譬如我當 D6 啦。OK，咁呢度你會見到有一個 demo 嘅。OK 嗱，我撳咗個 demo，你見到然之後咧，我哋係有揀咗 bundle item 嘅。OK，喐嗰啲俾你睇啦。bundle item is sold 啦。OK，is sold 啦。咁然之後咧要點做咧？就去 bundle item 度撳。咁你咧會見到我哋有個 breakdown，有啲 item，譬如 quantity 咁每一次個獸醫就有幾多。咁如果要個 invoice 有咧，其實好簡單嘅，你呢度撳右邊呢一個位，中間呢一個print child line with the price，OK，或者 print child line without the price。如果中間嗰個就會有 breakdown 價錢。如果右邊嗰個就冇 breakdown 價錢，咁你哋認為 appropriate，因為其實我哋都冇入價錢嘅啲 breakdown，所以應該揀呢個 print child line without price line 咁 safe。咁你試下 print 一兩次出嚟睇下啱唔啱咯。咁其實所有第二時，如果我哋 standardize 晒所有絕育手術嘅 package 咧，我哋都用呢個方法咯。OK，唔該晒。